Tunumi suliniutit pillugit unnuk manna aallakaatigisatsinni pingaarnertut eqqartussaavarput sivisuumik ilaatigullu nakorsaatit pilittaaneralluunniit atoraluarlugit katsorsarneqarsinnaanngitsunik nappaatillit pulaarneqartarnerat alutornarluinnartoq. Kisiannili taanna tikitsinnagu suliniutit allat tikillatsiartassavagut. Ataasinngormat aallakaatitsinni inuusuttut kattaassussaagalugit qanoq suliniarfigineqarnerat tikillatsiagarput ingerlateqqilaassavarput. Tamatuma kingorna pitsaaliuiniarluni suliniarfik kisimiinngilatit aammalu pikkorissartitsisimaneq taaneqarsimasoq qanilaassuseq tikillatsiarumaarparput. Taavalu aallakaatitap naajartulernerani napparsimmavimmut pulaartartoq oqaloqatigiumaartigu. Siulliullugu inuusuttut kattaassussaagalugit suliaqartinneqarlutillu ilinniartinneqarnerat pillugu oqaloqatiginninnerput nangeqqilaassavarput. Ilinniartinneqartut ilinniartitaanerminnut atatillugu suliffinnik misiliinissaanni inissinneqarfigisinnaasaannik naammattunik suliffeqarnersoq paasiniarlugu. Uagut ukua nalinginnaasumik ungdomstjenestemik atuartuutigisartakkagut imaluunniit sulisartuutigisartakkagut 12 13-illu akornanniittarput. Taakkua tamaasa suliffimmi misiliffissaanni pissarsiffigisarpagut. Aammami pissarsiffigiuaannarpagut. Tamatigullu suliffeqarfiup ilikkartarpaat piffissaq qaangiukkaangat ungdomstjeneste naagaangamikku taava bestilereertarpaat unangaa sulisoriniarparput naammassippat. Soorlu tassuuna ilikkartarpaat inuit ataasiakkaat asullarinnersut, piukkunnarnersut suliffimmut. Taamatut atuarnerminut atatillugu suliffinnik misiliisarnerit kitaanut aallartitsisarpisi imaluunniit tamaasa maani kommunimi inissaqartippisigit aamma eqqarsaatigalugu Kulusuk qanittunnguugassiuk mittarfeqarfik? Suu, tassa qinnutigineqarsinnaapput suliffeqarfiit maani eqqatsinniittut. Massakkut aningaasatigut periarfissaqanngilagut aallartissallugit allamut soorlu misilitikkiartortissallugit illoqarfimmut allamut. Kommunitta iluanni taanna pisinnaagallarpoq massakkut. Kisianni eqqarsarpugut sulimi ineriartorami ungdomstjeneste soorlu oqartunga aatsaat ukiut kingulliit ataqatigiissaarineq taanna ingerlalerpoq. Taava suli aamma pilersaarpugut imatut eqqarsarluta ilinniartuutigisartakkagut taakkua nalilersorluaqqissaarneratigut inuttut pisinnaaffiilu naapertorlugit højskolinut arlaannut immaqa Danmarkimut imaluunniit Kalaallit Nunatsinnut imaluunniit arlaannik ilinniarfissamik maaniinnaanngitsoq aamma kommunitta avataani sullinnerunissaa pilersaarutigaarput. Ammassallu kommunit mikinerusut ilagaat aammalu taamaattut kommunit nalunngittarpagut aningaasaqarniarnikkut ajornartorsiuteqartartut. Ilissi taamatut suliniarnersinni aningaasanik aporfissaqartitaavisi? Suu, aningaasat atorsinnaasagut killeqaqaat, taamaammat aamma ataqatigiissaarineq taanna suleqatigiinnerput ingerlammat iluaqutigivarput. Ungdomstjenestemut atortakkagut tassa taakkua qanoruna, hjemmestyreminngaanniit qinnutigisartakkagut mandtiiminik taaneqartartut. Tassa taakkua atortarpagut. Kisianni saniatigut aamma STI aqqutigalugu suleqatigiinneratigut LKU-miilinik taaneqartartut maani kommunitta iluani pisariititaaneqartut aningaasat ilinniartitaanikkut kulturikkulluunniit tunngasut, taakkua aningaasat aamma atulaartarpagut, soorlu eqqarsaatigalugu kursusertoqarpoq uani aallartinneranni massakkut kursusi pivaat avataaninngaanniit kursusertulerluta inummut ineriartornerani naleqassusimmut kursusi. Taanna pivaat LKU-miilinik akilerneqartoq. Taava neriuutigaarput siunissami taamatut kursusi aamma taanna ungdomstjeneste aallartilernerani ilaajuaannartussaasoq. Misigigatsigu iluaqutaasorujussuaq. Una taamatut ingerlatsinissinni inuusuttut tamaasa pissarsiarisinnaavisigit imaluunniit taamaattoqaraluartoq suli katataasoqartarpa? Suu, oqaatigisinnaavara nalilersueqqissaarluta isertitsisaratta. Qinnuteqartut ungdomstjenestemut arlaqartarput. Kisianni isersinnaatitaasut taakkuussapput imatut inissisimasut ingerlaqqiffissaqanngitsut. Taava aamma kisianni killeqarami aningaasat atorsinnaasagut taamaallaat 12-innaat imaluunniit 13-iinnaat tigusinnaasarpagut. Immaqa taakkuninnga sinneqaraluarput inuusuttorpassuit suli periarfissaqanngitsut taava maani. Namminersornerullutik Oqartussanik aningaasanik amerlanerusunik pissarsiinnaagaluarussi, immaqa inuusuttunut suliniutersi pitsaanerusumik ingerlainnaagaluartutsiarsuuvoq. Soorunami aningaasat aasiit aamma apeqqutaaginnarput. Assersuutigiinnarlugu siorna aningaasat qinnuteqaatigut ikilerujussuarlugu pissarsiarivagut, ila qinnuteqaatigut annertunerugaluartut kisianni annikinnerusumik pivugut. Una taamatut inuusuttunik suliniarnersinni aamma pikkorissarnerit assigiinngitsut ingerlanneqartarput. Tamaani pikkorissartitsinermut periarfissasi ilinniartitsisussaqarnerup tungaatigut, inissaqarnerup tungaatigut, suliffinni suleqateqarnerup tungaatigut. Qanormita taanna ingerlava? Oqaaseqaalaarlara ungdomstjenestemi ilinniartuutigut taakkua 12. Maani illoqarfimminngaanneersuinnaanngillat, amerlanerparujussuit nunaqarfinninngaanneersuupput aamma. Taakkua ilinniartuutigiumallugit, periarfissamik tuniumallugit, ineqartittariaqarpugut aamma maani, massakkut uallartorlu init marluk inunnik isumaginnittoqarfimminngaanniit aqunneqarlutik init tunniunneqartarput immikkut ineeraliinnarlugit ila. Taava init massakkut tallimat, illut marluk inissat tallimat pigaagut. Kursusinut tunngatillugu kursusertarput, soorlu ikiueqqaarneq aamma pissavaat, uani kursusissavaat aallartisarnerminni. Maanilu ilinniartitsisussaqarpugut kursusimut tassunga. Assigiinngitsut ilinniartitsisussat pigaagut, soorlu STI ilinniartitsisoqareermat qisulerisumik imaluunniit saiminilerisumik, taakkua aamma atorluarlugit kursusit ingerlattarput ungdomstjenestemi. Kitaani najugaqartuulluni 1990-ikkut ingerlanerani tusaqqajaarnarsimavoq Tunumi ingammillu Ammassallip Kommuniani inuusuttut imminortarnerat. Imminortarneq imminorusuttarnerlu akiorniarlugit peqatigiiffik Kisimiinngilatit aamma Ammassalimmi pilersinneqarsimasoq naammassimagunanngimmat septemberiugaa 1997-imi peqqinnissaqarfik pillugu Qullersaqarfimmiit Dronning Ingridip napparsimavissuata tarnit pillugit immikkoortortaqarfia saaffigineqarpoq. Ammassallip Kommuniani imminortarneq pitsaaliorniarlugu pikkorissartitsiniarnermi ikiuussinnaanersut. Tamatumunnga tunngaviuvoq 1997-ip ingerlanerani Ammassallip Kommuniani imminortarsimasut amerlareeraluaqisut suli amerlanerulersimammata. 1997-iunu aggustiliinnartoq 11-it imminorsimammata. Ineriartornerup nuanninngitsup taassuma aamma eqqumiiqutigaa arnat imminortartut amerliartupiluulersimammata. Tassa 1994-imi kommunimi 11-it imminormata imminortut angutaannaasimapput. 1997-imili aggusti naammat imminorsimasut angutit sisamaasimapput arnat arfineq-marluusut. Imminortarneq pitsaaliorniarlugu Tasiilami suleqatigiiffik aqutsisoqarfiusoq børnehjemmit, atuarfimmiit, politiinit, STI-mit, napparsimavimmit, meeqqerivinnit, kommunimillu inuttalersugaasoq suligaluarluni isumassanik nutaanik amigaateqalersimalluni nalunaarsimavoq. Naak imminortartut ikilisinniarnissaat anguniartuaaraluarlugu. Tamanna tarnit nakorsaannit tapersersorneqartinneqarluni ikiorsiiviginiarlugu aalajangerneqarmat septembarip naajartulernerani 1997 Tasiilami pikkorissartitsineq ingerlanneqarpoq. Pikkorissartitsinermi suleqataallunilu nutserisuuvoq kommunimi inunnik isumaginninnermi immikkoortortaqarfimmeersoq. Taassuma pikkorissarsimanerup kingunerisaanik maannakkut maani najukkassinni erseriartortoqarpa? Oqaatigigutsigu qanilaassusermi maani kursusertoqarpoq oktobarimi 97-imi. Kursusit marloqiusanngullugit avillugit, tassa kommunitut iluani pisinnaasut, tassungalu naleqquttut kursusimut ilaapput nunaqarfiit tamarmik, taava maani Tasiilaminngaanniit soorunalimi. Oqaatigilaassavara taassuma kingorna, kursusip kingorna qanilaassusimi kursuseqataasimasut Kisimiinngilatit aallartissaqqilerneranut ikiuutaalluarmata. Kisianni allamik oqaatigisassaqanngilanga immaqa erserutaasinnaasumik kursusip kingorna susoqarsimasoq. Massakkut kisianni pilersaartoqarpoq kursusimut, qanoq taasarpaat, malitsiusussamik iliortoqarniarluni, tassa taannalu pissaaq, neriuutigaarput pissasoq novembarimi uani. qaammat, qaammatit marluk qaangiuppata. Taanna 97-imi pikkorissarsimanut aammalu maannakkut naaqqinneqartussaq suna assigiinngissutigissavaa taakkua marluk? Assigiinngissut unaasussaavoq, kursusersimasut suli pisariaqartitsisimapput, qanoq taasarpa, samtaleteknik, oqaloqatiginnileraangamik, taamatut ajornartorsiortumik oqaloqateqaasseqariaasermik ila amigaateqarlutik taamaattumillu immersorneqarusullutik. Kursusillu imarisussaavaa oqaloqatigiinnermi periutit, samtaleteknikkimi qallunaatut pineqartartoq. Taavalu aamma kursusi kingorna sumut killiffik taavalu kursusi pereerpat suleriaqqinnissamut sakkussat aamma taakkua imarineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Illit taamatut inunnik isumaginninnermi maani suliaqartuullutit, pisariaqartitsineq taamatut immikkukanneq suleriaaseqarluni pisariaqartitsineq qanormita maani inuusuttut meeqqallu akornanni pisariaqartinneqartigiva? Uanga oqaatigilaassavara atorfiga inunnik ataasiakkaanut imaluunniit ikiuiniarnermut tunnganngimmat maani atorfiga allaalaarami taamaammat tassunga tunngasortaa immaqa oqaatigisinnaanngilara, ledende socialrådgiver immaqa oqaatigisinnaavaa uanga kommunimut nalinginnaasumik assigiinngitsunut tunngasunut atorfiga imaqarami. Suliniarneq taamaattoq ingerlatinniarlugu pikkorissartoqartariaqarsimavoq aammalu inuit taamatut suleriartussat oqaatigisattut piukkunnaateqartut pikkorissartinnera. Qanoq ilillutik inuit piukkunnaateqarnerat nalilerneqartarpa tassuuna? Soorlu immaqa oqaatigineqarsinnaavoq, soorlu immaqa nunaqarfimmi ataqatigiissaarisinnaasut soorlu napparsimaveqarfinni Iumuut imaluunniit tamakku assigisaat atuarfinni ilinniartitsisut ulluinnarni soorlu inuusuttunut meeqqanullu attaveqaateqartut soorlu tamakku immaqa piukkunnartutut taavakka kursuseqataasimasut ila. Ulluinnarni tassa inuusuttut meeqqallu akornanni sulisartut meeqqeriviniusinnaavoq, atuarfiniusinnaavoq, fritidsklubbiniusinnaavoq. Taamatut suliniartoqalersimanerani maani immikkut aamma pikkorissartilersimanerani pissutaasut tassa maani imminortartut amerlavallaarusualersimanera 90-ikkut ingerlaneranni qiteqqunnerat missaani aammalu 98 tungaanut. Illit maani maanga imaluunniit kommuneqarfimmi allaminngaanniit maanga nuuttuullutit. Eqqarsaatigisamaviuk soormitaava tamaani taama amerlatigisunik imminortoqartarsimasoq? Naluara. Kisianni uanga inuttut namminerpiaq misigisara eqqaaginnarsinnaavara soorlu maanga peqarama misigisama annerpaartarivaat inooqataalerlunga soorlu inuit ullormiit ullormut inuunerat taannaanerusoq soorlu imaammi apeqqutaamik suliffissaqanngilagut imatut suliffissaq annertunngillat soorlu ullormiit ullormut inuupput, pilersaaruteqaratik aqaguagu ima qaamanaappat akissarsigutta imaluunniit katersuilerutta imaluunniit assigiinngitsunik soorlumi taamatut pilersaaruteqanngitsut amerlasoorpassuusut immaqa suliffissaqannginneq pissutaalluni soorunalimi ullormiit ullormut inuusut. Taanna misiginikuuara. Unami inuit kitaaniittut aammalu maani Tunumiittut eqqarsartaatsimikkut assigiinngissuteqarpat? Soorunami taamaasimassagutta immikkut uanga taanna oqaaseqarfigisinnaanngilara. Suliniarneq iluatsissappat ingerlaannartumillu ajunngitsumik ingerlasoqalissappat suna pisariaqartinneqarsorajuk? Arlaannik pisoqaraangat malitsissaanik piareersimasoqartassasoq. Tassa soorlu kursusertoqarpat, kursusiinnaq pinnagu, naammassereerpat aamma pilersaaruteqartoqartariaqarpoq malitsissaanik arlaatigut ilioqqinnissamik. Nakkaannaqqunagu taanna pisimasoq. Taava. Tassa taakkua kursertut pikkorisseqataasimasut suliniutaa soorlu ujartorit erseqqinnerusumik suliniuteqarnissaat. Soorlu eqqarsaatigalugu qanilaassusimi kursusertoqarpoq immersortittorujussuupput ilaa. Taava suleriaaqqilissaguni aamma nukissaqartariaqarpoq imaluunniit ilisimasaqartariaqarpoq arlaatigut qanoruna illit suleriaqqissasugut. Immersorneqareerpoq massakkut, ila aamma eqqarsaatigereerpaa kisianni ingerlariaqqinnissaminnut aamma immersorneqartariaqarpoq qanoq iliornissaminnut. Una eqqaalaarlara immaqa tassani amigaataasinnaavoq pinaveersaartitsinermi siunnersorteqanngilagut maani suli. Kisianni atorfipiareersimagaluarpoq suli inuttaqanngilaq. Immaqa taanna ataqatigiissaarisinnaassagaluarpoq atorfigivillugu ila, inuit ornittarlugit kursuseqataasimasut imatut imatut iliornissaannik siunnersorlugit arlaatigut. Taakku kursuseqataareersimasut atorfeqarami aamma, qanoruna. Saniatigut suliniassagaluaruni suliassaq annertoorujussuussagami ataqatigiissaariniarlutillu isumaqatigiissitsiniarlutillu assigiinngitsunik pissagunik suliassaq annertooreerpoq. Immaqa tassa taannarpiaq immaqa pissutaavoq pikkorissaarnerup kingornatigut suliniarnerup erseqqarlunnerani tassa inuit suliffimmi saniatigut akissarsiaqaatigalugu taama taanna immaqa allanngortariaqarsimavoq. Taamaasimasinnaavoq. Uanga amigaataasut taanna taasinnaavara, pinaveersaartitsinermi konsulent siunnersorti. Suliniaqatigiiffik qilanaassuseq tunuliaqutaqarpoq inuit imminnut atorfissaqartillutillu susassaqatigiimmata. Inuiaqatigiit qanorluunniit aaqqissuulluagaatigigaluartut inuit ataasiakkaat imminnut naapillutik pulaarlutilluunniit oqaloqatigiittarnerat taarsersinnaanngilaat. Taamatut oqaloqatigiinnerni inuup nukissaqarluartup inoqanni immaqa ajornartorsiukujuttoq oqaloqatigiinneratigut nukissaanik tuneqqittarpaa. Inatsisit, aalajangersakkat kaajallaattalluunniit tunniussinnaanngisaannik. Nunatsinni najugaqarfinni tamani inoqartuaannarpoq inoqatiminnut sanilliullugu inuulluarnerusunik, inoqatiminnik ataqqineqartunik, nukissaqarnerunertik pissutigalugu qanoq inuuneqarnissamik eqqarsartarnerminni maleqqajaaneqartartunik. Inuit taamaattut sutigut tamatigut nukissaqarnerulaartutut isikkoqartarput. Inuit taamaattut inuuniutigisaminnik suliffeqaraluarlutik suliffimmi avataatigut nukissaqartarput suliniutini assigiinngitsuni suleqataanissaminnut. Suliniarnerat assigiinngitsut inuup aalajangersimasut suleqataaffigiguniit suliffimmi akornutigissanngilai. Allaat immaqa nammineq inuunermini ilaqutaqarnerminilu iluaqutigiinnarsinnaasarlugit. Inoqatinik paasinnissinnaaneq ikiorsiisinnaanerlu taanna qitiusumik allaffeqarfinni sullissinermut ikiortaasinnaavoq immaqalu suliassap aalajangersimasup suliarineqarnerani pitsaanerusumik naammassineqarnermik kinguneqarsinnaalluni. Assini atorneqartuni malinnaaffigaarput inuk suliffimmi saniatigut inoqatiminik suliassaqatigiinnissamik paasinilluarsimasoq. Peqatigiiffiit suliniaqatigiiffiillu assigiinngitsut suleqataaffimmi saniatigut nammineq piumassutsi tunngavigalugu sivisuumik aammalu ilaatigut katsorsarneqarsinnaanngitsunik nappaatillit napparsimavimmi pulaartarlugit upernaaq aallartissimavaa. Uanilu ukiap ingerlanerani sapaatip akunneranut marloriarluni pulaartarnissani sunik sammisaqassanerlutik eqqartorpaat. Unnuup naajartulernerani inoqatiminut suliniuteqarluartoq apersorparput, oqaloqatigiinnerlu allannguvillugu matumuuna saqqummiutissavarput. Ove Christiansen, ukiorpaalunnguit qaangiupput peqatigiiffik Kisimiinngilatit maani Tasiilami aallartinneqarsimavoq. Sooq peqatigiiffiup taassuma aallartittariaqarnera pisariaqalersimava? Kisimiinngilatit aallartinniarnera pisariaqalersimavoq peqqutigalugu 90-ikkut ingerlalerneranni maani imminortorpassuaqarpoq naluneqanngitsumik. Misissorutigut ukiut matoqusut 90-it aallartinneraniit 94 maani imminortoqarnerpaavoq. Tamanna peqqutigalugu eqqarsaatit ivatsinnut sulisunut, ilagiinni sulisunut, assorsuaq eqqarsaateqarnertarsimapput ilaqutaasunut, nunaqqataasunut. Qanigisaasunut qanoq tamarminartigisumik pisoqartarnera. Uatsinnut eqqarsaatersornartarsimavoq. Peqqutigalugu eqqarsaatigilerlugu ukisilluni. Qanormita soormita taava? Susoqartoruna. Isuma pinngoriartorsimavoq uanni qanoruna ililluta immitsinnut qaninnerulissaagut nunaqqatigiit. Isuma taanna pinngormat. Taava tusarliussimavara katersortarfimmi. Maani iseqarat oqaluttuaraara utoqqaat orpiliartinneqarneranni ukiortaatsiartoq 95-imi. Tamatuma kingorna upernariartornerani. Taava kisimiinngilatit aallartissimavarput maani. Maani ingerlalersut tassa peqatigiiffiit uneralersut. Kisianni qujanartumik taamani inuppassuit maani takkussimapput. Taamaalilluta kisimiinngilatit aallartissimavarput maani. Taava 1997-imi qitiusuminngaanniit imminortarneq pinaveersaartinniarlugu maani pikkorissartitsisoqarpoq. Tassani pikkorissartitsinermi suummi taava tunngaviusumik isummatut saqqummiunneqarpat? Maani 97-imi pikkorissartitsinermi qanilaassusermi. Ingerlatereersimasarput kisimiinngilatit, qanoruna oqussaagut. Allaanerulaaginnarpoq. Isuma inuup nanortuutigisartagaanik oqaloqatiginninneq. Tarnikkut erlorisuuteqarnermik oqaloqatiginninneq taava. Allaassutigisaa unaaginnarpoq tunngavia taannaagaluaq kisianni allaanerulaartut malugaarput uagut. Kisimiinngilatimmi inuk nammineq artorsaateq saaffiginnittussaavoq. Taava qanilaassusermi suleqatigiit taakkua imminnut isumasioqatigiissinnaapput. Oqarlutik inuk una siunnersoq oqaloqateqartaqiarpoq, inuk oqaloqatigineqartaqiarpoq. Taamaalilluni taanna allaassutigilaarpaa. Kisimiinngilatimmi nammineerluni inuk saaffiginnittussaavoq. Kisianni qanilaassusermi suleqatigiikkutta uagut siunnersussavakkit inuk una artorsaateqarpoq, oqaloqatigineqartaqiarpoq. Taamaalilluni qanoruna oqinnerusutut malunnarpoq taanna qanilaassusermi sulineq kisimiinngilatit tillu sanilliukkutigiit taakku. Tassa kommunimi nunaqarfinninngaanniit aamma peqataaffigineqarluni taanna pikkorissarneq ingerlanneqartoq. Tassani qanoq iliorlusi ikiuisinnaanissassinnik ilitsersuunneqarpisi? Suu. Tassani una siullermik eqqaalerissavara tassa uanga oqaloqateqartarsimavunga suliffinni ajoqitut. Tassani oqartaqiarpugut sungiusimanerugut uagut. Ilagiinni suli aamma taamaattunik naammattoq oqaloqateqartaratta kisianni pikkorissarnermi malunnarpoq aatsaat peqataasut siulliit taakkua qanilaassusermi nalornisorujussuupput aallaqqaammut. Tassani tamatta imaakkatta nipangiussaqarsinnaaneq sungiusimanngilarput amerlasoorujussuit maani. Tamatuma aallaqqaammut malunnarpoq taakkua pikkorissaritaasut qanilaassusermi. Kisittutut aallaqqaammut malugisimagaat kisillutik, tassami pikkorissarneq ullut marluk siulliit uagut taava nunaqarfimmi aamma tikittoq aamma ilaat. Tassani malunnarpoq pikkorissartitsinermi aallaqqaammut oqimaatsullu tiguneqartoq. Kisianni neriuppugut tamatuma kingorna ingerlatiinnassagaat taanna. Ingerlanneqaannaruni sungiukkiartussagimmi taakku aamma. Tassani pikkorissarnermi aamma tikinneqartut ilagaat pinaveersaartitsinissami inuit imminorsinnaanissaminnik eqqarsartut, eqqarsalersinnaasut tikillugit pinaveersaartinnissaq. Qanoq ilillugu takuneqarsinnaava inuk taama ima artorsaateqartigisoq imminornissaminnik eqqarsartut takuneqarsinnaalluni? Takuat, tassani tamatta nalusarparput imminortussaq qanoq eqqarsaateqarneq kisianni inoqatigiit assersuutigigutsigu maani uppersimut uninngasut, uninngasoqarpoq. Imminnut oqarutta sapaatip akunneri marluk uninngeqatigiipput. Taava inuup taassuma inoqani taanna iseqqaarnermiit sapaatip akunneri marlunngorpata ilisarinerulissavaa. Qanorlu periaaseqartoq paasisinnaanngorlugu. Ullut ingerlaneranni pikkorissartut taakkua ilinniarpaat aamma tassami anguneqarpoq aamma. Uagut sungiusimanerusugut oqaloqatiginninnernik. Inuk qiviarlugu nuannaarutaanik takusinnaasarparput. Oqariarnittut ullut 14-inngorpata imaluunniit sivisunerulerpat. Imminnut ilisarissimalerunik qanoq isikkoqarnera, nuannaarluni iternera, aliasuppalulluni iternera, allatigullu periaaseqarnera, nuannaarfimmini ullunik nuannaartorujussuusarpugut nalunngilarput. Kisianni artorsaateqarfitsinni. Tamatta malugisinnaasarpugut iseq qiviaannaraanni artorsaateqarnera malunnartoq. Taava tassani periarfissaq siullerpaaq atorneqartaqqiarpoq oqaloqatiginninnissamik siunissamik una inuk ima nuannaartigisartoq. Oqaloqatigineqartaqqiarartutut uanga malugaara. Taanna tassaavoq qanilaassusermik pikkorissarnermi anguneqartoq. Aamma neriussaagut ingerlanneqartuassasoq taanna. Peqqutigalugu apeqqutigisaq taanna. Qanoq ililluni imminorsinnaanermi taamaanngikkaluarpalluunniit immaqa. Nuannaanngissuteqartoq inuk isaasigut malunnartarami. Aamma qanoq periaaseqarnerani. Taamaattumik taamaattut kingusinaartinnani. Taanna anguniarneraluarami ila isaasalerlugu kingusinaartinnani taamaattoq malugigaanni oqartaqiarami una inuk oqaloqatigineqarpat qujassagaluarpunga. Uanga oqaloqatiginnikkaluarumaluunniit suleqatiga. Siunnersorsinnaagukku oqaloqatiginiaruk kingornatigut taama isikkoqanngisaannarpoq. Allatut ajornaqaaq artorsaateqarsimavoq. Aatsaannguaq Putit, taamatut oqaloqatiginninnermik illit ilagiinni sulininnut misilittagaqarlutit. Aamma allaninngaanniit, suliffeqarfinni allaginngitsuninngaanniit ilaasoqarpoq. Soormitaava inuit taakkorpiaat toqqarneqarsimapput peqataanissaannik? Taanna uanga tassa paasiuminaatittarpara aamma aallaqqaammut. Taakku sungiussereersimapput. Assersuutigalugu palaseqarfimmiit uanga peritaavunga. Taava socialeqarfimmiit takkuttoqarpoq. Taakkulu aamma immaqa ilinniartitsisut. Taavalu qanoruna, socialeqarfimmi sulisut inunnik oqaloqatiginnittartut ullut tamaasa imaluunniit ilaqutariinnik suliaqartut. Orniguttartut. Suli anguneqartaqqiaraluarpoq inuit akornatsinni suli qanoruna. Suliffinnik pingaaruteqartunik eqqarsaatigalugu immaqa oqarutta uani suliffimmi. Qullersaanngikkaluarluni taakku suleqataasoq ilaa, qanoruna oqassaagut suliffinni taakkuninnga ilisarnaquteqanngitsoq immaqa isaasalerlugu ilisarnaquteqanngitsoq tassani. Tamakku saaffigineqarnissamut utaqqisut uanga nalunngilakka. Tullissaanik taamatut aaqqissuussasoqassappat. Quinassagaluarpoq suliffeqarfiit. Tassami suliffeqarfik qaangiinnarneqarsinnaanngimmata immaqa taakkua toqqagaqarlutik ilaa. Oqaruma palaseqarfimmi inuk una uaniittoq peqataassaaq. Taamaalilluni suli oqinnerulissagaluarpoq suliniarneq. Qanilaassuseq eqqarsaatigalugu. Tassa taassuma pinaveersaartinnera pikkorissarnerup tunngaviarpiaa oqaatigereerpat imminortartut taama 90-ikkut ingerlaneranni amerliartorsimasut. Unali aamma eqqumiiqqutigaa siornatigut arnanik imatut imminortoqartinngikkaluartoq. Ukiuni kingulliunerusuni aamma taakku amerliartulersimapput. Soormitaava? Tassa napeqqut nalunartorujussuuvoq. Peqqutaasimasut arlalippassuit taagorneqarsinnaapput. Arnat ukiuni kingulliunerni oqareernittut. Amerlanerujussuupput angutinni. Tassani suna peqqutaanersoq akiuminaatsorujussuuvoq tamatta immaqa akiuminaatsipparput taanna. Suna peqqutigalugu. Tassa oqaloqateqartarninni aamma maannamut suli paasisimanngilaq sooq suna tassa taanna pissuteqarnersoq. Pissuteqarnera taanna oqaloqatiginnittarninni paasiuminaatsorujussuuvoq peqqutigalugu ileqqoorusuli maani aamma. Arnat usorisarpagut. Nanerluutereerunik, aliasuutereerunik arnerat tikillugu qialersarput. Nanerluutigisat taakkuullutik marluugaamik eqqartortarpaat. Taamaalilluni angutit uagut qaarnissaat tikillugu uninngaatitarput. Arniinnannguaq qaangertarpaat. Paasiuminaatsorujussuuvoq arnat sooq imminortarnerat angutinik amerlanerunersoq. Apeqqutit akiuminaatsorujussuusoq nalunngilara neriussaagaanni suleqataasut allat akiumaaraat taarseqqissuit. Una suliniuteqarnersi maani illoqarfimmi aammalu kommunimi suliniuteqariartortutut illit nammineq malugisimaviuk? Suu. Malugisimavara 98-ip aallartinnerani soorunami pisoqartartut maani tusagassiuutit aqqutigalugit tusarnaartuarminartuupput. Kisianni imminortarneq upernaaq maani illoqarfitsinni uagut kingulleq. Januaarip immaqa ingerlanerani kingulleq. Tamatuma kingorna. Uatsinnut tassami ullut naalarniffigisartakkagut. Soorlu malunnarpiarunnaartut. Peqqutaavoq tassani oqaloqatiginnittarneq nunaqarfinni aamma ingerlalersimapput. Isummat uninngaannartut sariarfissaminnik paasisariartulersimapput. Taamaalilluni imminortarneq akuttussiartorpoq qujanartumik. Uagut maani rekordipalaaq taanna pigigaluaratsigu ukiuni qaangiuttuni oqaruit 94-imiit. Rekordipalaaq taanna nunatsinniittoq maaniittoq pigisarput taanna, taannarisarparput oqaloqatigiikkaangatta taakku suleqatigiit. Taanna qaangerniartaqqiarparput qujanartumik massakkut ullumimut 98 ingerlanerani. Qaammatini kingullerni eqqissisimasorujussuulluta oqartaqqiarparpugut. Ukiut qaangiuttut eqqarsaatigalugit. Qujanartumik qanoq qaangeriartorneqarpoq taanna imminortarneq akuttussiartorpoq. Illit nammineq inuttut soorlu maani nalunaaqutaq akunnerpaaluit atorlugit napparsimasunik oqaloqateqarlutit nuannersunik tussiaqatigalugit. Illit ilaginni sulinni taanna aallaaveqarpa imaluunniit kisimiinngilatit suleqataaninni -ngaanniit pinngorpa? Tassa qangarsuarli uanni inuttut nammineq pigisarisimavara taanna. Nuannaarneq tamarmiusoq anninneqassappat. Qujaniut sunaluunniit anninneqassappat. Erinarsornikkut inuup annittaqqiarpaa. Aliasuutigisakka, ilinnut oqaluttuarigukkit, ilisarisimallutit oqaloqatigisarput qiaguma, taava oqilissaanga. Nammineq pigisarisimavara erinarsornikkut, inuup erinarsorneq pigisaraa. Uanga nammineq pigisaraara. Oqaaseq ilumoorpoq, oqaaserineqartoq inuusuttuaraammik tusagara, erinarsorneq inuuneruvoq. Taassumaana oqaatsip sunnersimagaanga, angerlarsimaffinni erinarsorujoortarpunga, nipilersorujoortarpunga, erinarsorunnaaraangama tujormilersarpunga, tujormisutut timi oqimaalliartortarpoq. Aamma uanga aallaqqaammulli inuusuttuaraaninni peqqutaasimagut apersortittussanngorlunga, qatanngutikka angajukka ulloq ataaseq toqupput. Tamatuma kingorna inuuneq sinnattuinnartoq ingerlasimasoq ullumimut uannut sunniuteqarpoq. Uagut inuk kiserliortoq oqaloqateqartaqiarpoq pinngitsoorani, ilarutariinnguit pingasuinnaavugut. Taamani ullormi. Kisianni massakkut inupparujussuit akornanniippugut. Kisianni kiserliortoqarpoq taamatut taamanisulli pisumik. Taamaattumik eqqarsaatit qaffakkiartuinnartarpoq. Uanga angerlarsimaannaruma utaqqineqarpunga. Taava kisianni taakku utaqqisut orninneqartartariaqarput. Aliikkusersorneqartariaqarput qungujuttumik tagugaangatta. Tamatta oqilisarpugut. Isit nuannaartut qiviaraangatsigit nanerlugutigut oqiliallattarput. Nuannaaruttorluta isit nuannaanngippalut tagugaangatsigit pakatsisarpugut. Taamaattumik tassani taamatut aallaqqaammulli aliikkusersoqatigiittarneq isummanniittuarsimasoq massakkut qujanartumik nunaqqatitta ilassivaat. Assersuutigalugu 98 ingerlalernerani oqarpunga nunaqqatigut qasunngippata unnussiortarnerit ingerlatittariaqarparput. Pinaveersaartitsineq imminornissamik eqqarsaatit aliikkusersoqatigiinnikkut illarluta unnussioraqatigiikkutta isuma nuanninngitsut piorussimassapput. Tassaavoq taanna isumaga neriussaagama suli ingerlateqqissagiga. Tapersersorneqartunga nalunngilara utaqqineqarpugut aamma. Taamatut suliniartunut utaqqisorpassuaqarpoq nunaqqatitsinnik. Tassaanerpa suliniaqatigiiffiit kisimiinngilatit aamma qilanaassuseq isumaannik paasinnilluni suliniutit aalajangersimasut isumaat sinnerlugit qulequttanik taaneqartunik ulluinnarni inuunermut tutsitsineq. Unnuk naggaserlugu napparsimavimmi slussiaqatigiinnermik tusarta tassani pattattoq katsorsarneqarsinnaanngitsumik nappaatilik Paalusi taannaajik. Aallakaatitaq una KNR TV-kkut raatiukkullu ataatsikkut aallakaatinneqartoq naammasseriarpat raatiukkut Janus Mari aallakaatitsissaaq, ilaatigut napparsimasut pulaarneqartartut apersorlugit oqaloqaterialugillu.